Assalamualaikum sahabat, hari ini kami ada di Indrapuri dan alhamdulillah bisa berziarah ke makam Teungku Chik di Tiro. Ini kawasannya, saya sudah dua kali ke tempat ini bersama para doktor-doktor dari Unsyiah dan juga Direktur Bandar Publishing. Ada Doktor Mutakin, ada Doktor Sulaiman Tripa, Doktor Arli, dan Doktor Mukhlisuddin Ilyas. Ini adalah kawasan makamnya. Sangat, ini mungkin karena siang agak sedikit panas. Nah, ini insya Allah kita terus berdoa kepada para syuhada. Ya. Dua? Pak Adli mandum ureueng turi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ جلاله وجهك الكريم وعظيم سلطانك. آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. آمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. آمين. وصلى الله على سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا الضالين. Nyang Teungku Chik Tiro nyang blah inoe kan? Nyang blah inoe, ya. Nyang ini bak aneuk sana sama tu, bak teungoh, ya? Nyang bak teungoh, Muhammad Amin. Oh, Muhammad Amin, ya, teungoh, Muhammad Amin. Muhammad Amin. Nyang cai inoe baru Muhammad Amin, ya? Muhammad Amin, ya. Ya, mana 43 baru Yahya Mu'az. Oh, Yahya Mu'az, nah. Tapi lôn jak keunan ubak Yahya Mu'az nyan. Na lomba awak tanoh pih aneuk Romidi, Romidi Ibrahim. Oh, Komidi, Romidi. Almarhum. Almarhum. Kuan dia pat rumoh Wan ni kena? Meureu, no. Meureu kah? Asai ya. Jadi hai tadi ke meureu peuté Teungku Wahab kan? Ya. Apa peuté Teungku Wahab? Teungku Wahab, Teungku Musanna. Teungku na ya, Teungku na ya, Teungku Lam ya, na ya, Teungku Lam, na ya, Teungku, Teungku, ya, Teungku, Teungku, Teungku Mulia. Kan, lagi kan pernah kita lihat buat kan. Ah, kiban, kiban kisah jih, kiban kisah. Abdul Salam. Jadi, seumalam na lhèe boh Abdul Salam. Salah boh Teungku Chik, Teungku Salam Maka jih, watèe Teungku Chik Tiro geujak muprang keunoe, keluarga keubah watèe iliek tu. Idéh keubah keluarga idéh tu. Nah, watèe nyan dudoe ureueng jih, nyang muprang watèe geujak ureueng nyoe keudéh nyoe kan lheueh musyawarah Gunong Birang. Teumpat Gunong Birang. Hana. Seulimum. Lupat Seulimum, Uwi, nyang meuseujid lupat aju daerah pat tapeugah Gunong Birang apa, blah déh Lam Tamon. Jadi blah déh Lam Tamon geupeugah musyawarah ke dari perang pertama nyoe perang pasukan perang Aceh, ka menyerah panglima perang hai ilèe wiki. Diserahkan pada ulama, musyawarahlah di Gunong Birang. Gunong Birang. Cok sikap jak meuteumé Teungku Abdullah Tanjung Bungong. Teungku Abdullah Tanjung Bungong, apa Teungku Chik Tiro Muhammad Samad. Nah, meuteumé keudéh Teungku Abdullah Tanjung Bungong untuk lakèe bantuan ulama untuk perang Belanda. Lheueh meuninggai suami Cut Nyak Dien nyang phôn. Beutôi, beutôi, di Linto. Cut Nyak Dien nyang phôn nyan Teungku Chik Ibrahim Lamnga 1878. Meuthon nyan perang. Jadi perang 1873, nyang perang langsung dipimpin langsung lé pasukan perang, mandum panglima polisi mandum pimpin nyoe. Lheueh nyan Teungku Chik Ibrahim Lamnga meuninggai. Ateueh pengkhianatan ureueng Aceh. Jadi cok sikap tu nyoe hase lé tapeugah secara perang secara pasukan. Harus taserahkan bak ulama. Ulama yang berpengaruh sangatlah Teungku Abdullah Tanjung Bungong. Abu Cut daripada Teungku Chik di Tiro Muhammad Saman. Peugah tu, oh, bèk lagèe nyoe bah yue tajak. Untuk beutôi yue jak, oh, bèk maté dayah inoe Tanjung Bungong. Entah Teungku Muhammad Saman pimpin perang. Batèe geupimpin perang nyoe keuh ék geutakluki Seulimum phôn. Jadi Seulimum ék geutakluki, sehingga Belanda koca-kacir, Sehingga tinggai bertahan Belanda 8 kilometer. Lam Miong, lam Baru Kafe, Keutapang, Lhoknga. Teungku Chik di Tiro berada di Aneuk Galong. Nah. Jadi, lam Baru ideh benteng lini konsentrasi peugah dari geutapui lé Belanda nyoe, dari Limpo, dari lam Miong, kan. Nyan na jalan geutapui awai sampai Keutapang untuk bertahan dari pasukan perang Aceh dipimpin lé Teungku Chik di Tiro nyoe, kan. Untuk kaja Amirul Harb sana. Panglima perang. Panglima perang. Menteri Pertahanan. Pertahanan. Jadi, di tinggal keu Teungku Chik di Tiro lam Baru bah bak Kafe. Maka lam Baru Kafe gayang bunan. Lam Baru Kafe. Karena blah noe nyoe pasukan perang, pasukan Aceh. Jadi Belanda tinggal 8 kilometer teungoh ilée kuasai, nyan kan muncul snok katanya. Sehingga keuneuk di Belanda nyoe kiban cara muncullah sidroe cut dari Indrapuri. Pocut. Pocut. Cut. Sona ketua lôn lagée. Jadi gobnyan na sidroe ureuëng geupeugah neuk meukawen ngon gobnyan. Bak geuneuk meukawen ngon gobnyan nyan, geutem meukawen. Tapi syarat beujeuet keu pimpinan daerah kawasan Indrapuri nyan. Beudôh suami gobnyan nyoe meuhadap Deuku Hu. Deuku Hu nyan gubernur Hindia Belanda di Batavia. Meuteumé Deuku Hu, jeuet peugah geuh akan geupoh Teungku Chik di Tiro. Ada pengawal pribadi Teungku Chik di Tiro. Kaya Teungku Chik di Tiro nyan, gobnyan nyang racun. Teman sejawat. Ayo, betul. Kaki tangan. Kaki tangan pasukan pengawal. Oke. Gobnyan nyang teupeue ho jak Teungku Chik di Tiro. Jadi peue galak Teungku Chik di Tiro, peue geuneuk poh keudroe geuh. Geubalek Teungku Chik di Tiro. Watée geubalek, lé nyan, jaga geuh eu jih. Iplueng, ilapor bak inong, teungoh Teungku Chik di Tiro geujak bak Aneuk Galong. Nyang keunan bak dari Aneuk Galong nyan, paih bak pabrik padi nyoe meuninggai Teungku Chik di Tiro, diracun. Gua ni, bah. Pabrik padi nyan, di bak pabrik padi. Nyan nyoe galon, nyoe keunan galon, dari leupah nyoe galon. Galon itu keunan jalan jak keudeh Umon Tasik. Umon Tasik. Bak sagoe nyan na pabrik padi nan, inan meuninggai Teungku Chik di Tiro. Inan iracun Teungku Chik di Tiro, peuplueng keunoe. Keunoe hinoe keu nyan je. Peuplueng keunoe, peuplueng, peuplueng keunoe. Dudoe geupimpin lé Teungku Chik di Tiro Muhammad Amin nyang Teungku Chik di Tiro. Nyang bak teungoh. Nyang bak teungoh. Teungku Chik di Tiro Muhammad Amin nyoe, Teuku Umar ka idong brat Belanda prang ngon Teungku Chik di Tiro Muhammad Amin. Nyoe hana peugah lam sejarah. Prang Teungku Chik di Tiro Muhammad Amin di Lam Pisang prang. Nyoe geuklik Cut Nyak Dhien. Nyan Cut Nyak Dhien klik. Padahai akibat jih karena geutem prang Teungku Chik Muhammad Amin, maka jiboh geular Johan Pahlawan di Belanda. Ibi rumoh di Lam Pisang Lhoknga, lé Belanda, ya. Ya, rumoh blah wie, ya? Rumoh blah wie, ya. Tapi kemudian kadang Cut Nyak Dhien tetap gobnyan, karena Cut Nyak Dhien nyoe geumeusumpah geutem kawen ngon Teuku Umar nyoe, geutem teumbela keumatian Teungku Chik Ibrahim Lamnga bunoe. Nyang awai bunoe. Nyang awai bunoe nyang sampai geuhôi Teungku Chik di Tiro nyang muprang keunoe, karena Teungku Chik Ibrahim Lamnga ka meuninggai di ateueh bli tarum di dalam sejarah. Lé nyan Teungku Chik Muhammad, Teungku geuklik, akhé jih, Teuku Umar balek keu muslimin lom, peukawenlah aneuk Teuku Umar Cut Gambang ngon aneuk keumuen Teungku Chik Muhammad Amin. Aneuk Teuku Umar Cut Gambang, aneuk keumuen Teungku Chik, ngon adék Teungku Chik Muhammad Amin, Teungku Mait. Teungku Mait Tiro ngon adék geuh. Lahé Teungku Umar, maka Teungku Umar Tiro. Deungon Teungku Umar Tiro. Aneuk Teungku Umar Tiro Teungku Wahab. Teungku Wahab inoe. Aneuk Teungku Wahab Musanna. Musanna Tiro. Musanna Tiro. Lahé kat nyan. Kemudian Teungku Mait geumeukawen saboh teuk keudeh u Pasi Lhok, lahé Teungku Fatimah, mak almarhum Wali Teungku Hasan di Tiro. Nah, sejarah, ha. Eh? Luar biasa. Hana teupeue nyoe. Hana, kana trok bak situs. Aku dah peugah, nyang wajéb dah peugah. Sejarah nyoe kan sejarah nyang hana tuléh di Jakarta dah peugah. Ha, nyoe, lôn na teuma saboh bak Awang Fauzi buku kopi. Sejarah mengenai Teungku Chik Tiro bak karangan Ismail Yaakob. Mungkin droen jeuet rujukan nyan. Nah, nah, nyan na balut. Thôn 1949 geutuléh. Buku Ismail Yaakob. Nyoe mungkin nyoe jih na ata saboh teuk, 54. 54 nyan ka perbaiki. Ya, ya, leubeh lebai lom. Nah, kalau lôn baca, angka kopi, ya, leubeh akurat. Jadi kan, nyan Teungku Hanif, meutuah that. Jadi Teungku Chik Tiro nyan batée geujak keunoe, keuluwarga kan geupuwoe keudeh mandum. Geupuwoe bak kamoe keudeh watée lé. Nah, Teungku. Hana jak ba-ba lagèe awak inoe. Awak inoe ba-ba. Jadi keuluwarga geupeuduek keudeh. Kan lagèe cerita nyoe, peugah peue, inong pane. Ha, na peugah nyan, nyan. Rindu punya pun aba-aba inong. Hana, kubah idéh bandum keluarga gidéh. Geukubah keluarga gidéh sehingga na adék miseue lôn saboh geutagun peue nan, geutagun kuah, han basi meuuroe-uroe. Na cara roh? Geuboh nyan, geuboh alat nyan, nyan khusus ya keluarga peurumoh nyang peurunoe miseue. Oh. Maka almarhum Teungku Hasan di Tiro, watèe geubuka agam, ya. Ho gak meulindong keuneuk lôn, watèe liek jak. Gak idéh ureueng seutia. Watèe liek ureueng seutia? Ha, bak berdarah kamoe kejap. Maka tu tengah kamoe seutia, kamoe hana plueng-plueng. Doa keu lôn, bah. Peue nyang na meutajô-tajô neupeuingat. Kami, lôn dah hana akurat, mak, baik, mé laptop nyan leubeh akurat. Ayo, nyoe bak jak-jak. Ini fotonya, mungkin foto bisa dicari di mana-mana. Tapi ini yang saya dapatkan di area makam. Hah? Ini ada makam Tengku Rahimah binti Umar di Tiro. Di makamnya Tengku Abdul Wahab bin Umar di Tiro. Lahumul Fatihah.